möödub tavaliselt pidude tähe all, siis selle aasta lõpp oli muidugi kõige põnevam siin Siberis Vissarionlaste juures ja sellepärast, et siin mitte ei pidutsetud nagu kogu ülejäänud maailm, vaid siin oodati hoopis maailma lõppu. Ära vaase! Aga see, mida siin ehitatakse, ta näeb küll varjendi moodi välja, aga ta ei ole varjend. Täna on subotnik ehk laupäevak ning mehed on määratud ehitama lastele lumelinna. План. И план как-то готово? Когда готов, когда сделаем. Это все, это будет готово. Когда будет готово? Seal viiakse neid jahu ja muid tünne valmis. Kogu küla valmistub ikka selleks maailma lõpuks. Ja isegi need, kes nagu väga ei usu. Naabrid kulutasid ju eile kogu oma raha ära. No ma ei tea, kas kogu 26 000 rubla. No ega jah. Tõenäoliselt kogu ikka, jah. Kogu oma sularaha. Toimub küll ettevalmistumine maailma lõpuks. Tegelikult see on alanud kogu protsessi juba varem. Vesi on muutunud juba tõepoolest A3-ooks. Suure külmaga vee võtmine on ikka üsna tüütu. Tuleb see sooja veega seda teha ja tuleb pärast spetsiaalses järjekorras kõik tühjaks lasta, et see kinni ei jäetuks. Kui selle ära unustad, siis on talv otsa ilma veeta lihtsalt. Väidetavalt on nii, et see A3-ooks muutumine lõpetab alatute ja halbade inimeste eksistentsi siin planeedil. Kuidas sa ennast tunned? Suhteliselt kehvasti peab ütlema, et mul on vist lõpp on käes. Kehvasti. Kus need jäävad ilma ema ja isata? Ei tea, jah. Või üks jääb ja teine ei jää. Andres, kuidas sa ennast viimasel ajal tunned? Ei tunne midagi. Keldrid seal täituvad ja kokku veetakse igasugu kraami ja proovitakse ära lõpetada igasugu töid. Ja õpetaja sellel pühapäeval ütles ühe olulise asja, mismoodi nüüd palvetada tuleb. Palvetada tuleb niimoodi, et sa paned endale täidetud veetassi pea peale. Ja peale palvet muutub see vesi läbi palve jõu, selle energeetika muutub, ta muutub puhtaks, mis võid seda juua või ka teistega jagada. Aga ainult siis, kui see on hea palve. Minul siin vahepeal oli nii, et oli laupäev ja kõigepealt tuli naabrimaaša sisse ja ütles, et see kõik on nüüd väga haš, et tegelikult teile, et otsustati ühises peres, et teile võib ka ikkagi, teid võib hoiatada, et ma detailidest ei räägi, aga me lihtsalt hoiatame teid, et kogu vaba raha eest, mis teil on, ostke nüüd vilja. Viljatera nagu säilib, igasugused õudused elab ka üle, ja siis teine asi on see, et kui nüüd tuleb see 21. detsember, et siis kaob maailmast, kaob valgus täiesti ära 3 päevaks, et varuge endale selleks päevaks puid ja vett kohe käjala juurde, õue ärge minge, sest lendab igasuguseid asju, mille käes ei ole hea olla, lihtsalt lepage voodis palves. Tööta. Ilus maailma lõpp tuleks. Kõik oleks käjala juures. Oota, peldikupott peab olema ka seal ju palve. Oi, junnidega ei taha küll gravitatsiooni puudumise korral ühes toas olla. Mis te tahaksite poisid maailmas kõige rohkem teha veel? maailmas. Öelge, 4 päeva võite ainult püü öelda. Enamik kohalikke seostab maailma lõppu eelkõige inimkvaliteedi paranemisega. В принципе, это такой период жизни, когда тьма уходит, остается цвет. Жизнь остается светлая. Как это произойдет, это можно только предполагать. Как принять это? Да. Как поступить самому, а то, что происходит, это все без разницы. Мое понимание такое, что ни одного человека не должно остаться, который даже будет мыслить плохо. Вот не должно остаться на земле. Если мысль плохая будет, то этот человек тоже вместе с этими может уйти. Космический корабль будет, Светогор, летать. И будет собирать светлячков, светлые душицы. Их же много сейчас, когда хлобыснет. Их надо всех в одно место собирать.
И луч будет такой спускать, как лифт. И будут предлагать зайти. Если отказался, второй раз они уже луч не спускают. Так что, Арго, мотай на ус. А если луч спустят, сразу заходи. Они специально во спасение, во благо нам. Kosmoselaevast ei rääkinud Vissarion ning sarnaseid hulle jutte ei räägi kaugeltki mitte kõik vissarionlased. Enamik ei usu üldse mingisse maailma lõppu. Ent ometi on määratud toidunormid, mida iga vissarionlane peab endale veel enne detsembri lõppu valmis ostma. Siin on meil üks hästi häbelik inimene, kes ei taha ekraanile pääseda, aga ta on küla kõige targem naine. Ta teab kõike, ta organiseerib kõike, korraldab kõike ja ta korraldab ka maailma lõpu asju. No я здесь вижу, вы как-нибудь ждете, что будут изменения мира, но никакого паника нет вообще. Паники нет и не может быть. Дело в том, что задача учителя, которую он нам дает, чтобы мы как можно быстрее отошли от мира, от денежной единицы. Да. А вот эта закупку наших продуктов идет для того, чтобы мы как бы не отвлекались на зарабатывание необходимого, что необходимо покормить детей, себя накормить, кто придет покормить. То есть, если что-то произойдет где-то, к нам люди поедут, чтобы их накормить, чтобы было чем накормить. Сергей, а что это у тебя здесь? Продукты на черный день. На черный день? Да. Какой черный день? Который все ждут. А. No nii, vaatame, kas Tanja on valmistunud maailma lõpuks. Ma tahaks näha, kuidas ta need normid endale 2x2 ruutmeetrit majja sätib. Мне дали лист, который должен быть норма. Пшеница 50 килограмм на человека. Рожь 50 килограмм на человека. Соль 20 килограмм. Свечи 10 штук на человека. А вы не покупали, потому что сюда не поместится? Да, мы не покупали, потому что негде держать, во-первых, хранить. А овощи у меня есть свежие, зачем мне сухие? Нам это все не надо. Вот. Так что вот мне дали бумагу. Я вчера передала ей список, что я имею, и все. Денег нет на закупки. Ну покажи, где у тебя эта мука, все это нормовая лежит. Запас. Мука вот. А сколько там? 50 килограмм. Масло. Шонка, гречка. А почему купили? Думаете, что конец света будет? Ну, люди говорят, что конец света. Но мы обычно всегда закупаемся на зиму, поэтому... Чтоб не бегать. Ehkki kõik proovivad ette antud norme täita, ei oota maailma lõppu mitte kõik. Ning nädal aega enne väidetava maailma lõpu saabumist hakkavad ka endised kindlad uskujad selles kahtlema. Вот эти события с 20-21, они немножко отодвинулись. Потому что если эти сейчас события произойдут, вы видите, какие морозы, люди в городах замерзнут все. И массовая гибель в тяжелых условиях, то есть многие же не готовы, основная масса не верит, что будут события, значит они не готовятся. И представьте, в многоэтажном доме нету света, нету воды, канализация не работает. Вот сейчас пока до февраля тянулись, прилагаются сейчас усилия, чтобы вот чуть больше туда к весне, к теплу, в апреле там, но до лета они точно произойдут. Kas sa oled Kristjan apokalüptiline ratsanik või? Samas on ka neid, kes peavad koguni vajalikuks just nüüd, talvel, Venemaa presidenti hoiatada. Я отправлял письмо Путину по поводу того, что наступает конец света, о котором все знают без исключения, но никто нигде не готовится, ни разу нигде, ни в одной стране мира. Ни Папа Римский, ни Патриарх Московский, ни один король, президент, император и так далее не объявил, что ребята, надвигается конец света, надо приготовиться. А конец света – это неизбежность, он будет. О нем говорили пророки, о нем написано в Библии, о нем говорил Иисус Христос, самый главный пророк земли. Путин не отвечал. Я получил письмо только из администрации президента, что ваше обращение на имя президента получено, и все. 21. detsember ehk maailma lõpu saabumise päev on kena päikeseline. Lubatud pimedust ei paista kusagilt. Kraadiklaas näitab -37 ning elukull Jajevkas on rahulik. Hommik nagu iga teinegi.
Meie valmistume korraga nii maailma lõpuks kui ka jõuludeks. Lapsed on valmis ka venekeelse kingitooja saabumiseks. Poisid, kuulge, te olete nüüd aasta aega juba peaaegu vene keelt õppinud on. Te oskate vene keelt, jah? Jaa. Oskate, jah? Jaa. Ja nüüd vastake kõige raskemale küsimusele. Kuidas on vene keeles Nõukogude Liidu kangelane? Kas Loisa Värkrova juusa? Kuidas see oli? Loisa Värkrova juusa. Ai, neid siis. Oskavadki vene keelt, mina ei oleks teadnud sellist asja. Jaa. Vene ahi on asja nimi. Kas seal on kuum ka või? Siin on suhteliselt kuum. No kas sa siin peal ka Peldiku raamatut loed või? Aga milles sinu arust see ilus struktuur siia tekkinud on? Kuhu lähed, külamees? Ei, lähen turule põrsaid müüma. Andres, mis sa teed? Tän sulle annab. Kas sa tahad selle Anna moodi olla või? Jaa. Kristjan, kas sulle meeldib see või? Ma tahan, et oleks tüütarukk. Ma tahan, et oleks... Ma teen lihtsalt punaseks, kui ma näed. Mida ma ei saa tüdrukuks. Aga tüütarukkud teema toimitali. No teen siis endal sinisega. Nüüd on natuke tulemärgi. Teete siis sellega. Anna mulle korra. Ei, ma ei tee siis kollaseks. Aga vaata. Sellele ei tule Vaat ei tule ju selle. Ei võta selle vildika. Vildikut kollast pole. See on Katke meil see vene ahi saab suitsu sisse. Sealt tuleb ära parandada. Kõige õudsem ongi see, et sinna tuleb sisse pugeda. Issand. Kas seal on kuum ka või? Siin on suhteliselt kuum. Aga kõige õudsem on hoopis see, et ma ei julge siia minna, sest ma ei saa enam tagasi siit. Ega see hea ei ole. Siin on väga ebamugav ja ilmus olla. Ma tõin suvelumelu. Saab küll ära muretse. Ahah. See on tänu enne. Minu raske töö eest. Selg on ilus. Ma arvasin ka. Kas korras on meie ahi nüüd või? Saame leiva ahju panna või? No peaks olema nii palju, et ta kannatab. Et ta enam ei aja suitsu tuppa. No nii, 21. detsember. Maailma lõpupäev. Praegu tundub kõik olevat rahulik, inimesed on rahulikud ja tänasest hakkab siis 3-päevane pilkane pimedus. Inimestel on soovitatud võtta endale käe-jala juurde küttepuid, varuda vett, panna söögid valmis ja lebada 3 päeva. Õue mitte minna, sest gravitatsiooniga võib esineda probleeme. Ja kuna jõulud jäävad ka pimeduse päevade sisse, siis me ei oska nagu midagi muud teha, me valmistume ühtlasi jõuludeks ka. Ja purume endale pesa on ju nagu kombeks. Ja teine asi, ja ega eestlase jaoks ei ole olnud see maailma lõpp, no ei ole mitte midagi erilist. Iga aasta see jõuludeks valmistamine on üks parem maailma lõpp. Miks sina ole veel? Mis sa ei taha? No jookse siis ette, see on kõige lihtsam viis teisest mööda. Kas see on meie kuusküks või? Ei, see on veel nii väike. Milline on meie kuusk siis? Näita. See on tegelikult väga ilus kuusk. Noh, Tallinna linnale põhimõtteliselt küll.
Lähme vaatame seda asja. Kuuske tooma või kuhu lähed, külamees? Kuuske tooma! Ei, lähen turule põrsaid müüma. Ei ole igavene rääbakas on. Miks me oleme metsas? Me raputame kuuskesi. Ja miks me raputame neid? Sest me toome jõulukuuske. Ja võimas saag. President saagis mootorsaega kuuse. Kuule, vahepeal teeme kodus söögi valmis või? Ei, see on kohe on saetud. Nii, igaüks saab panna käbisid peale. Vaata. Kuusk sai tagasihoidlik, ent kassi kaunistasid lapsed see-eest rikkalikult. Nii, ja mis kell on üldse? Kohe saab 6. Natukene on aega ainult veel. Lapsed hästi ruttu riidesse. Lähme õue ruttu nüüd, lapsed. Pole näha seda veel. Korstad küll tossavad, nagu poleks homsed. Poisid, kuulge. Kui on maailma kõige viimane päev, mida te soovite teha? Mis te tahate, et sel päeval juhtuks või mida te saaksite? Kung-fu pandat. Pagan küll, veel vanalt pruudilt on veel suudlus saamata. Praeguselt pruudilt ei sobi või? Käib ka, teeme ära. Auto tuleb praegu. Tõesti, ütleme nii, et tänavad ei ole päris välja surnud. 4, 3, 2, 1, 0. On midagi natuke teistmoodi ka? Küll, ma lendan kosmosesse. Ma ei tea, sest et gravitatsioon on vist alles. Kas sul on tunne, et sa oled kergemaks muutunud või? On jah? Teate, et uus ajastu algas võib-olla lihtsalt ja me oleme sisemiselt paremad inimesed. No selline see lõpp siis oli. Ahjuteleviisor. Ei, veel lühemalt. Ahjuviisor on see. Ahjuviisor, jah? Jaa. Tead, kui see oleks tõesti päris viimane päev olnud, siis ma julgeksin sulle, oleksin julgenud sulle tõtt näkku öelda, kõik oleksin ära rääkinud. Oleksid, jah? No aga mängime sellist mängu, et see ikkagi ongi viimane. Nii julge, ma ka kurat. Sa pead teise lööma padjaga siit pealt maha. See, kes siia peale püsti jääb, on võidumees. Kätega ei tohi lükata, ainult padjaga tohi pirutada. Miks ei lähe? Ei, muidu sa pole võidumees. Käega, Andres! Ei tohi! Kas see on siis nüüd piduline? Andres lükkas ise ka. Kas mõni olümpialane? Pidu on läbi nüüd magama. Mina viitsin, aga Andres ei viitnud. Kui me saame suured, siis minu kukkusin. Poja, kui sa saad suureks, siis ei ole sellest padjasõjast üldse suurt midagi. Moosi süüa. Sama palju moosi nagu sina. Nagu mina või nii palju moosi ei jaksa küll teie süüa? Jaksame. Poisid, kuulge, järgmise maailma lõpu jaoks tuleb ka moosi hoida. Meil on veel täis moosi. Mina ei tehti maailma lõpus muud, kui istuksid pitšaama veel kodus. Vissarioonlased peavad jõule hoopis 14. jaanuaril ja seda sellepärast, et see on Vissarioni sünnipäev. Nii et 24. detsembril oleme meie siin koos sakslastega ainsad, kes jõule peavad ja sellel aastal me tähistame seda natukene teistmoodi, nii et võtame tõesti suurema saani. No nii, meil oli küla kõige ägedam ja ilusam vets, kõik terve küla istub augu peal. Meil oli selline ja on aeg tulnud teha jõulu heategu ja see ära kinkida. No kas sa siin peal ka Peldiku raamatut loed või? Siin? Jah.
aga millest sinu arust see ilus struktuur siia tekkinud on? Tarkusest või? No siin ikka vaikse vihinaga see tungib välja need teadmised ja siis tekib selline ilus struktuur. See on meie suvekraam, mille me tegelikult tahtsime kinkida laiali juba kohe pärast suve, sest me ei vaja seda enam siin. Aga meie käest ei võetud, sest et siin oodati ju maailma lõppu ja tegelikult arvati, et küll me jääme ikka ise ka siia ja meil läheb seda kõike vaja. Aga nüüd on värskelt siis selgunud, et maailma lõpp ei tulemata ja ilmselt läheme meie tagasi sinna, kus on meie päris kodu. Nii et mida muud kui jõululaupäeval kinkida laiali asju. Ded Moroz. Ded Moroz. Palju. Rostensvom. Jõuluvana. Jõuluvana. No nii, siin elab Eestist tulnud Sergei, kellel on siin kohalik naine ja Sergei räägib muide väga hästi eesti keelt. Ja selgub, et neil oli kartuleid kakras vaja, neil külmusid kartuleid keldris ära, mitte et need oleks ainult vähe olnud, vaid need külmusid ära. Ja ütleski, et näed, viskasime eile kartuleid välja, täna tuleb popa asemele. Väga õige. Lähme! Медленно минуты уплывают вдаль. Встречи с ними ты уже не жди. Рожденством! Joša, поздравляем! Ага. Этот велосипед тебе. Ты мне велосипед? Да. Да ты чё? Так. Куда поставим? Вот туда. Вон. Сюда? Вот сюда пока. Ага. Ну что, конец света не было? Нет. Но все равно он будет. Он будет, это неизбежно. Но не может же быть, чтобы Библия, Коран и прочее, все это зря написано. Все пророки об этом говорили, все. Он будет. Вот только когда, вот в чем вопрос. Nii, siin majas elavad sakslased ja no siin tares peaks nüüd küll tulema piparkoogi lõhna, nii et küll saab. No, пожалуйста. Ва! Вы ждали тоже конец света? Не ждали. Мы слушали, что там предлагали. И все равно сделали? Я совсем не жду. Можно так сказать. No nii, mis meil siis lõpetuseks öelda on? Tore on see, et kõige muu kogetu kõrval oleme elanud üle ka maailma lõpu. Ja ütleme, et kui me oleksime olnud linnas ja me arvaksime, et tuleb maailma lõpp, siis tundub veel nii palju asju, mis tuleks enne ära teha, kellele helistada, mida klaarida. Ma ei tea, võib-olla võtaks laenu, ostaks Porsche ja sõidaks viimasel päeval uhke autoga ringi. Aga kuna me siin elame tõesti nagu päris maailma lõpus ja siin ei ole võimalusi, siis kaovad ära ka soovid. Minul pole kadunud, mina olen õppinud neid jõle hästi varjama lihtsalt. Selge. Mulla viitsin seda pulkada ära. Valus on ta, ei võta. Aga meie soovime teile head vana aasta lõppu. Meie uus aasta tuleb 5 tundi varem kui teil, nii et meie võime juba tähistada. Aga teile head lõppu! Head lõppu! Uks külmub niimoodi ära, naelaaukurist tuleb ärmatiis välja.